Hello everyone, it's me Sanjita Pandit. Welcome back again Medical with Sanju. आशा गर्दैछु यहाँहरुको हेल्थ राम्रो होला र पढाइ पनि चाहिँ कन्टिन्यू गरिराखेको होला। हामी चाहिँ MCQ क्वेशन्स मिडवाइफरी मा हेर्दै थियौ र त्यही चाहिँ कन्टिन्यू गर्छौं। फर्स्ट मा हामीले चाहिँ अस्ति डिस्कस गरेको MCQ मा एउटा क्वेशन थियो। त्यो क्वेशन चाहिँ म फेरि रिपिट गर्न गइराखेको छु। यो क्वेशन, यदि मेन्स्ट्रुएसन साइकल को डेज 28 भन्दा फरक दिएको हुन्छ भने ओभुलेसन को टाइमिङ कसरी निकाल्ने? हामीलाई थाहा छ 28 डेज को मेन्स्ट्रुएसन साइकल हुन्छ। यदि 28 डेज को दिएको छ भने चाहिँ एट 14 डेज मा हुन्छ, तर त्यो भन्दा डिफरेंट दियो। जस्तै कि यहाँ 36 डेज दिएको छ, 24 डेज, 26 डेज, 28 डेज भन्दा बढी अथवा 28 डेज भन्दा कम मेन्स्ट्रुएसन साइकल दिएमा त्यतिखेर ओभुलेसन निकाल्नको लागि जुन मेन्स्ट्रुएसन साइकल को डेट दिएको छ त्यो डे मा माइनस गर्ने, -14 गर्ने। जति आउँछ रिजल्ट त्यो भनेको ओभुलेसन डेज हुन्छ। यसरी चाहिँ ओभुलेसन डे निकालिन्छ। अब चाहिँ हामी कन्टिन्यू गर्छौं क्वेशन्स। सिक्सटी देखि बाँकी थियो। क्वेशन नम्बर 60, the corpus luteum of pregnancy is functionally active up to option A 10 to 12 weeks, option B 4 to 6 weeks, option C 2 to 4 weeks, and option D 6 to 8 weeks. corpus luteum pregnancy मा कुन टाइम सम्म चाहिँ एक्टिभ हुन्छ, आफ्नो फंक्सन चाहिँ प्रपरली एक्टिभ भएर गर्छ? ऑप्शन A इज राइट आन्सर। 10 to 12 weeks सम्म चाहिँ corpus luteum ले एक्टिभ भएर चाहिँ काम गर्छ। क्वेशन नम्बर 61, अबको क्वेशन मेमोरी ग्ल्यान्ड ब्रेस्ट रिलेटेड क्वेशन चाहिँ रहेको छ। क्वेशन नम्बर 61, मेमोरी ग्ल्यान्ड इन mammals are modified. ऑप्शन A salivary gland, ऑप्शन B lacrimal gland, ऑप्शन C sweet gland, and option D sebaceous gland. Mammary gland is which gland? Mammary gland is sweet gland. Option C is right answer. Salivary gland saliva निकाल्छ। Lacrimal gland ले tear produce गर्छ। Sebaceous gland ले wale produce गर्छ। Question number 62, the cause of change in size and appearance of breasts during pregnancy. Option A, the breast changes are due to the secretion of estrogen and progesterone. Option B, the breasts become strength because of weight gain. Option C, the increased metabolic rate causes the breast to become large. And option D, cortisol secreted by the adrenal gland play a factor in increasing the size and appearance of the breast. हर्मोनले गर्दा चाहिँ चेन्जेस आएको हुन्छ। प्रेग्नेन्सी को बेलामा जति पनि चेन्जेस हुन्छ बडीमा एउटा प्रेग्नेन्ट मदरमा, त्यो सबै भनेको हर्मोनको सेक्रेसनले गर्दा अथवा हर्मोनको इन्क्रिज अथवा डिक्रिजले गर्दा चाहिँ चेन्जेस भएको हुन्छ। यसमा पनि ब्रेस्टको साइज एन्ड एपियरेन्समा चेन्ज आउनु भनेको एस्ट्रोजन एन्ड प्रोजेस्टेरोनको कारणले गर्दा हो, यसको सेक्रेसनले गर्दा हो। के गर्छ ड्युरिङ द प्रेग्नेन्सी प्रोजेस्टेरोन एन्ड एस्ट्रोजन सेक्रेटेड बाइ द corpus luteum एन्ड प्लेसेन्टा, प्लेसेन्टाले सेक्रेट गर्ने हो, कज द एल्फलाई एन्ड द डक्टल ग्रोथ टु कम्प्लिट द ब्रेस्ट डेभलपमेन्ट, अल्सो प्रोड्युस कोलोस्ट्रम। ले चाहिँ कोलोस्ट्रम भनेको फर्स्ट मिल्क, त्यो सबै चाहिँ यो हर्मोन्सहरुले चाहिँ चेन्जेस ल्याउने हो। क्वेशन नम्बर 63, ब्रेस्ट इज कम्पोज्ड अफ ऑप्शन A ग्ल्यान्डुलर टिस्यू ओन्ली, ऑप्शन B कनेक्टिभ टिस्यू ओन्ली, ऑप्शन C कनेक्टिभ एन्ड फ्याटी टिस्यू, एन्ड ऑप्शन D ग्ल्यान्डुलर एन्ड फ्याटी टिस्यू। Breasts are composed of fat, glandular tissue, connective tissue, which arrange to form lobes. Option D is right answer. Glandular and fatty tissue हुन्छ। साथ साथमा यसमा चाहिँ कनेक्टिभ टिस्यू पनि हुन्छ, तर एकै ठाउँमा नदिएर चाहिँ बेग्लै बेग्लै यहाँ अप्सनमा दिएको छ। अप्सन बी मा कनेक्टिभ टिस्यू मात्र दिएको छ, त्यही भएर यसको आन्सर अप्सन डी चाहिँ राइट हुन्छ। क्वेशन नम्बर 64, इसको डी भयो। क्वेशन नंबर 64, which of the following is the functional unit of breast?
Option A. Ampulla. Option B. Myepithelial cell. Option C. acne cells. And option D. lactiferous duct. Acne cell. Acne cell is the functional unit of breast. A breast is composed of about 12 to 20 lobes and each lobe has 10 to 100 lobes. एउटा ब्रेस्टमा 12 देखि 20 सम्म लब्स हुन्छ र एउटा लब्समा फेरि चाहिँ लोबुल्सहरू त्यसको ब्रान्चेसहरू हुन्छ 10 देखि 100 सम्म. Lobules contain lobulesमा alveoli हुन्छ which are lined by the acne cell which secrete milk. So acne cell called functional unit of breast. Question number 65. A 19-year-old woman gave birth to her first child. She begins to breastfeed the infant and continue breastfeeding for almost a year with no difficulties and no complications. Which of the following cellular process that begins in the breast during pregnancy allowed her to nurse the infant for this period of time? Option A. Lobular hyperplasia. Option B. Stromal hypertrophy. Option C. Epithelial dysplasia. And option D. Streptocyte atrophy. Option A. Lobular hyperplasia ले गर्दा size of breast increase during pregnancy due to the hypertrophy and hyperplasia of duct and alveoli of the lobules by effect estrogen and progesterone. Estrogen and progesterone को कारणले गर्दा hypertrophy and hyperplasia हुन्छ र breast को size increase हुन्छ जसले गर्दा lactation मा चाहिँ success हुन्छ after delivery. And stromal hypertrophy also occur during pregnancy but it not related to the lactation. यसले चाहिँ lactation मा कुनै मतलब त्यसको related हुँदैन. Question number 66. Breast examination should be performed in a female patient. Option A. At the onset of menstruation. Option B. During ovulation. Option C. After menstruation. And option D. During menstruation. Breast self examination कतिखेर गर्छ? After menstruation. Option C is right answer. र प्रत्येक महिनामा चाहिँ सेल्फ ब्रेस्ट एक्जामिनेसन गर्नुपर्छ. यसले गर्दा ब्लड सर्कुलेसनमा पनि हेल्प गर्छ जसले गर्दा के हुन्छ ब्रेस्टमा नोडुल्सहरू हुँदैन. यदि नोडुल्सहरू आउन थालेको छ भने चाहिँ आफैले चाहिँ आइडेन्टिफाई गर्न सकिन्छ. आफैले चाहिँ त्यसलाई पत्ता लगाउन सकिन्छ कि मेरो ब्रेस्टमा नोडुल्स भइराखेको छ. कुनै ट्रमाहरूको कुनै चाहिँ क्यान्सरहरूको चाहिँ संकेत आइराखेको छ भने चाहिँ फिमेल आफै चाहिँ त्यसलाई फर्स्टैमा आइडेन्टिफाई गर्न सकिन्छ. सो यो फिमेल्सहरूको लागि एकदमै इम्पोर्टेन्ट रहेको छ. सो प्रत्येक फिमेल्सहरूले चाहिँ आफ्टर मेन्स्ट्रुएसन सेल्फ ब्रेस्ट एक्जामिनेसन गर्नुपर्छ. Question number 67. The structure most directly involved in the production of milk are option A. Papilla, option B. Glands of Montgomery, option C. acne cells, option D. lactiferous aneses. Right answer is option C. acne cell हुन्छ डाइरेक्टली चाहिँ इन्भल्भ हुन्छ ब्रेस्ट प्रोडक्सन गराउनमा. त्यसपछि के हुन्छ मिल्क चाहिँ स्टोर भएर बसेको हुन्छ lactiferous anesesमा. Question number 68. Which is correct instruction given by nurse related to breast self-examination? B, yes, E, except. Option A. Perform breast self-examination monthly 7 to 10 days after mens. Option B. After menopause or hysterectomy performed on a fixed day of every month. Option C. Use opposite hand to examine breast. And option D. Not take bath and use soap before breast self examination. यो सबै परफेक्ट दिएको छ. अप्सन डी मा जुन दिएको छ यहाँ not take bath and use soap before BSE यो चाहिँ राइट दिएको छैन. अप्सन डी इज राइट आन्सर. यो चाहिँ एक्सेप्ट मा आउँछ. क्वेशन नम्बर 69. The screening cancer detection test for the most common cancer in women is option A. biopsy of cervical tissue, option B. dilatation and curettage,
Option C, positive Conn's test, and option D, breast self-examination. The best screening test detection चाहिँ हुन्छ breast self-examination. Option D is right answer. अब हामी हेर्छौं fundamental of reproductive health related questions. Question number 70. The process involved in the development of a mature ovum is called. Option A, fertilization. Option B, oogenesis. Option C, gametogenesis. And option D, spermatogenesis. Fertilization, oogenesis, gametogenesis and spermatogenesis. यो तीनटैको लिंक मैले डिस्क्रिप्सन बक्समा शेयर गरिसकेको छु. यहाँहरुले चाहिँ पुरै लेक्चर चाहिँ यसको अटेम्प्ट गर्न सक्नुहुन्छ. The process involved in development of mature ovum is called oogenesis. Option B is right answer. Oogenesis is a developmental process by which the mature human ovum, female reproductive cell, is formed from ogonium. Question number 71. During process of gametogenesis, the female and the male sex cells develop and contain. Option A, a diploid number of chromosomes in their nuclei. Option B, a haploid number of chromosomes in their nuclei. Option C, 24 pairs of autosomes in their nuclei. Option D, 46 pairs of chromosomes in their nuclei. Gametogenesis को डिटेल मा चाहिँ यसको डिस्क्रिप्सन भइसकेको छ. सो म यहाँ चाहिँ यहाँहरुको लागि त्यति खासै चाहिँ डिस्क्राइब गरिरहेको छुइन. यसको आन्सर अप्सन बी हुन्छ. A haploid number of chromosome in the nuclei. Question number 72. What is the number of chromosomes present in gametes, egg and sperm of human being? 3 set of chromosomes. Option B, 22 pairs of chromosomes. Option C, 1 set of chromosomes. And option D, no chromosomes. यसको चाहिँ राइट आन्सर अप्सन सी हुन्छ. 1 सेट अफ क्रोमोजोम्स हुन्छ. क्रोमोजोम नहुनु भनेको त कुरै आउँदैन. क्रोमोजोम हुन्छ 23 पेयर्स क्रोमोजोम हुन्छ. 23 पेयर्सलाई 1 सेट अफ क्रोमोजोम भनिन्छ. Question number 72. An individual has the maximum number of oocytes. Option A, by puberty. Option B, at birth. Option C, by middle age. And option D, at 20 weeks of gestation. कुन टाइममा चाहिँ सबभन्दा बढी oocyte हुन्छ? यसमा धेरै जनाले कन्फ्युज भएर चाहिँ एट बर्थ लगाउन सकिन्छ. नो, एट 20 weeks of gestation. Option D is right answer. सबभन्दा बढी चाहिँ क्रोमोजोम by 20 weeks of gestation, बर्थ हुनु भन्दा पहिला नै चाहिँ म्याक्सिमम नम्बर अफ क्रोमोजोम म्याक्सिमम नम्बर अफ ओगोनिया चाहिँ रिलिज भएको हुन्छ. र यो मध्ये चाहिँ सबभन्दा बढी चाहिँ 20 weeks अफ मा चाहिँ हुन्छ फिमेल फिटसमा. अबाउट द नम्बर अफ 7 मिलियन हुन्छ त्यतिखेर oocyte को संख्या. Ogonium is the primordial cell from which an oocyte originates. At birth को बेलामा चाहिँ 2 to 20 लाख oocyte हुन्छ. 20 weeks मा gestation मा चाहिँ 7 मिलियन oocyte हुन्छ. 2 to 20 लाख हुन्छ after birth. Question number 74. Of the 6 to 7 million oocyte available, how many are released during ovulation? 6 to 7 million oocyte हुन्छ available हुन्छ कतिखेर 20 weeks of gestation देखिने र आफ्टर बर्थ 2 to 2 लाख हुन्छ है. यदि छ भने चाहिँ 1 ओभुलेसन मा कति चाहिँ रिलिज हुन्छ, कति निस्किन्छ oocyte? अप्सन ए मा दिएको छ 100 to 200. अप्सन बी 2000 to 3000. Option C 400 to 500. Option D 3000 to 4000. 400 to 500 oocyte चाहिँ 1 ओभुलेसन मा रिलिज हुन्छ. अप्सन सी इज राइट आन्सर. एकदमै इम्पोर्टेन्ट क्वेशन्सहरु छ यो चाहिँ. यो क्वेशन्सहरुबाट एउटा क्वेशनबाट यहाँहरुले चाहिँ 2 वटा 3 वटा क्वेशन्सहरु चाहिँ बनाउन सक्नुहुन्छ र एक्जाममा पनि हेल्प हुन्छ यो सबैबाट. क्वेशन नम्बर 75.
The first event of puberty in girl is option A menarche, option B thalars, option C puberty, and option D pain abdomen. The first event of puberty in girl is option B thalars. Thalars means increase the size of breast. Females को फर्स्ट क्यारेक्टरिस्टिक्स चाहिँ यही हुन्छ, ब्रेस्ट को साइज चाहिँ इन्क्रिज हुनु, त्यसपछि अरु चाहिँ क्यारेक्टरिस्टिक्सहरु चाहिँ हुन्छ। क्वेशन नम्बर 76, द करेक्ट सिक्वेन्स अफ डेभलपमेन्ट अफ puberty इन गर्ल इज ऑप्शन ए thalars, puberty, menarche, option B puberty, menarche, thalars, option C menarche, puberty, thalars, option D thalars, menarche and puberty. फर्स्टमा त अघि नै भनिसके, फर्स्ट भनेको चाहिँ thalars हुन्छ, सो thalars अप्सन ए र बी मा दिएको छ। त्यसपछि puberty, त्यसपछि menarche हुन्छ, अप्सन ए इज राइट आन्सर। सेकेन्ड्स अनुसार चाहिँ भन्दा फर्स्टमा भनेको चाहिँ ब्रेस्टको साइज बढ्छ, त्यसपछि अरु रिप्रोडक्टिभ पार्टहरु चाहिँ इन्क्रिज हुनु, देन menarche हुन्छ। menarche विदिन 12 to 17 इयर्स को भित्रमा चाहिँ हुन्छ। Question number 77, the diameter of a fully mature ovum is about option A 100 microns, option B 90 microns, option C 130 microns and option D 140 microns. एउटा म्याच्योर ओभम को डायमिटर कति हुन्छ? कहिलेकाहीँ यहाँहरुलाई चाहिँ क्युजहरुमा चाहिँ यस्तो क्वेशन्सहरु चाहिँ आउन सक्छ। 130 माइक्रोन्स हुन्छ एउटा म्याच्योर ओभम को डायमिटर 130 माइक्रोन्स, ऑप्शन सी इज राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 78, द फर्स्ट एविडेंस ऑफ pubertal development in a female is usually manifest as option A onset of menarche, option B appearance of breast buds, option C appearance of axillary and pubic hair, option D onset of growth spurt. यो क्वेशन त्यही क्वेशन हो जस्ट चाहिँ कन्फ्युज हुनलाई घुमाएको छ। appearance of breast buds is the right answer, it is a thalars. Question number 79, which of the following hormone is increased in a polycystic ovarian syndrome? Polycystic ovarian syndrome is a condition. In this condition, which hormone is increased? Option A 17-OH progesterone, option C luteinizing hormone, option B follicle stimulating hormone and option D thyroid stimulating hormone. luteinizing hormone को चाहिँ secretion चाहिँ बढेको हुन्छ, option B is right answer. Question number 80, which is the full form of DUB? Option A direct uterine bleeding, option B direct uterine blood vessels, option C dysfunctional uterine bleeding, option D disturbed uterine bleeding. The full form of DUB is dysfunctional uterine bleeding, option C is right answer. A diagnosis of expulsion in which there is abnormal bleeding from the uterus not caused by tumor, inflammation or the pregnancy. It is common in women with polycystic ovarian syndrome. Question number 81, a 48-year-old woman parents with intermenstrual bleeding for 2 months and episodes of bleeding occurring any time in the cycle. There is no associated pain. Differential diagnosis for intermenstrual bleeding does not include option A endocervical poly, option B ovarian teratoma, option C cervical malignancy and option D endometrial poly. The right answer is option B ovarian teratoma चाहिँ हुन्छ। ओभरियन टेराटोमालाई चाहिँ डर्मोइड सिस्ट पनि भनिन्छ। यो भनेको कन्जेनाइटल ट्युमर हो जसले चाहिँ 1 अथवा यो भन्दा बढी इम्ब्रोनिक जर्म लेयर चाहिँ कन्टेन गरेको हुन्छ। क्वेशन नम्बर 82, a 69-year female patient report dyspareunia. Physical examination reveals spare hair and introits diet admits 2 fingers and a pale dry vagina. The adult gerontology primary care nurse practitioner's initial management is to recommended. Option A daily dosing, option B topical hormonal cream,
Option C, topical antibiotic cream. Option D, topical antifungal cream. यसको चाहिँ राइट एन्सर हुन्छ अप्सन बी, टोपिकल हार्मोनल क्रीम इज राइट एन्सर। इस्ट्रोजेन कन्टेनिङ टोपिकल भेजाइनल क्रीम्स रिड्युस frictional associated discomfort means dyspareunia related to the postmenopausal atrophy. Question number 83. A vaginal fistula that opens into the rectum is called. Option A, vesicovagina fistula. Option B, colovaginal fistula. Option C, rectovaginal fistula. And option D, enterovaginal fistula. Option C, rectovaginal fistula. Vaginal fistula that opens into the rectum. Vagina rectum मा गएर चाहिँ ओपन हुनु कन्डिसनलाई rectovaginal fistula भनिन्छ। Question number 84. Common cause of vesicovagina fistula is. Option A, trauma to instrumental delivery. Option B is ischemia and pressure, necrosis of anterior vaginal wall and posterior bladder wall. Option D, all of the above. The common cause of vesicovagina fistula is माथि दिएको सबै चाहिँ यसको कमन कजमा नै आउँछ। यो सबैले गर्दा के हुन्छ vesicovagina fistula हुन्छ। vesicovagina fistula भन्नुको अर्थ चाहिँ ओपनिङ बिट्विन द ब्ल्याडर एन्ड द वाल अफ द भेजाइना। जस्तो अघि हामीले चाहिँ हेरेको थियो भेजाइना एन्ड द रेक्टम को बीचमा ओपनिङलाई रेक्टोभेजाइनल फिस्टुला भनिन्छ। त्यस्तै भेजाइना एन्ड द ब्ल्याडर को बीचमा ओपनिङलाई vesicovagina fistula भनिन्छ। Question number 85. After fistula repair, the nurse must advise the patient on discharge diet. Option A, abstinence for 3 months. Option B, ensure diet next delivery is by. Option B, do pelvic floor exercise to strengthen the muscles. And option D, both A and B. फिस्टुला चाहिँ रिपेयर गरेपछि कतिखेर चाहिँ डिस्चार्ज गर्ने कुन एडभाइस दिएर, यहाँ ए र बी एन्सर हुन्छ। एब्स्टिनेन्स फर 3 months and ensure the next delivery is by. Option D is right answer. Question number 86. 30-year-old female complained of wetting her dress while coughing. Which of the following conditions a nurse should suspect? Option A, cystocele, rectocele, enterocele and urethrocoele. यहाँ दिएको अप्सनहरुमध्ये कुन कन्डिसन्समा आफै चाहिँ युरिन आउँछ आफ्टर कफिङ? सिस्टोसिलमा। ऑप्शन ए इज राइट आन्सर। सिस्टोसिल और भेसिकोसिल मिन्स एउटै कुरा भयो। मिन्स के हुन्छ ब्ल्याडर हर्निया डाइट प्रोस्टिट्युट इन्टु द भेजाइनामा एन्ड सिस्टोसिल may cause the urinary frequency, urgency and dysuria. Option B मा दिएको छ रेक्टोसिल। रेक्टोसिल means herniation of the posterior vaginal wall with the anterior wall of the rectum through the vagina. Option C मा दिएको छ enterocoele means a hernia of the intestine through the vagina. And option D मा दिएको छ urethrocoele means prostitutions of the urethral wall in the female. Question number 87. Painful menstruation is known as. Option A, amenorrhea. Option B, dysmenorrhea. Option C, menorrhagia. And option D, metrorrhagia. Painful menstruation. Option D, dysmenorrhea is the painful menstruation. यो चाहिँ सबै फिमेल्सहरुमा मैक्सिमम फिमेल्सहरुमा चाहिँ डिस्मेनोरिया हुन्छ। Question number 88. The most common genital prolapse is. Option A, cystocele, procidentia, rectocele and enterocele. The most common genital prolapse is. Option A, cystocele. Question number 89. Medical term for pain associated with menstruation is called as. Option A, dysuria, dysphagia, dystocia and dysmenorrhea. Dysmenorrhea.
Question number 90. Regularly timed episodes of bleeding diet are excessive in a amount are called. Option A Metrorrhagia, Menorrhagia, Polymenorrhoea and Menorrhagia. यो सबै कन्डिसन्सहरूको बारेमा चाहिँ एक एक गरी बुझ्नुपर्छ फर्स्टमा, किनभने यो क्वेशन्सहरू चाहिँ रिपिटली कतिचोटि आइसकेको छ र पछि पनि आउने चान्सेस छ। रेगुलर मेन्स्ट्रुएसनमा एक्सेस मात्रामा ब्लिडिङ भइराखेको छ भने त्यो कन्डिसनलाई मेनोरेजिया भनिन्छ। अप्सन बी इज राइट एन्सर, मेनोरेजिया भनिन्छ त्यो कन्डिसनमा। यदि इरेगुलर मेन्स्ट्रुएसन साइकलमा धेरै मात्रामा ब्लिडिङ भइराखेको छ भने त्यतिखेर त्यो कन्डिसनलाई मेटोरेजिया भन्छ। मेनोरेजिया र मेटोरेजिया, मेनोरेजियामा रेगुलर साइकल हुन्छ र मेटोरेजियामा इरेगुलर साइकल हुन्छ। Menorrhagia means excessive menstruation bleeding that lasts longer than 7 days, 7 days भन्दा बढी हुन्छ। Polymenorrhoea भनेको menstruation bleeding that occur regularly but at interval of less than 21 days. त्यसमा पनि रेगुलर हुन्छ तर के हुन्छ, रेगुलर ब्लिडिङ हुन्छ तर त्यसमा के हुन्छ 21 डेज भन्दा पनि कम टाइममा के हुन्छ मिन्स हुनु, पोली भनेको धेरै चोटी हुनु है। And Menorrhagia means के हुन्छ excessive bleeding during and between the menstruation period. menstruation period को बेलामा रेगुलर साइकल को बेलामा नै जुन 1 to 4 डेज सम्म चाहिँ ब्लिडिङ हुन्छ त्योमा चाहिँ एक्सेस मात्रामा ब्लिडिङ हुनुलाई चाहिँ भनिन्छ। र मेटोरेजिया भनेको चाहिँ इरेगुलर साइकलमा। क्वेशन नम्बर 91. Irregular cyclic bleeding from the uterus is termed. Option A Metrorrhagia, Amenorrhoea, Metrorrhagia and dysmenorrhea. अहिले भर्खर भनेको छु यदि इरेगुलर साइकलमा छ भने इट्स अ मेटोरेजिया। अप्सन सी इज राइट एन्सर। सरी, अप्सन ए र सी मा चाहिँ एउटै भएको छ। अप्सन ए मा मेनोरिया हुन्छ, यसको आन्सर मेटोरेजिया हुन्छ। अप्सन सी यो भनेको चाहिँ यहाँ अप्सन ए मा मेनोरिया दिएको छ अप्सनमा, यहाँ मिस्टेकले चाहिँ टाइपिङ भएको छ मेनोरेजिया मेटोरेजिया। इरेगुलर मा छ भने मेटोरेजिया। अप्सन सी। क्वेशन नम्बर 92. ब्लिडिङ थ्रू भेजाइना बिट्विन टू मीन्स इज कल्ड. अप्सन ए मेटोरेजिया, अप्सन बी मेनोरिया, अप्सन सी मेनोपॉज एन्ड अप्सन डी डिस्मेनोरिया। मेटोरेजिया अप्सन ए इज राइट एन्सर। किनभने इरेगुलर साइकल भयो यहाँ है। मेनोरियामा रेगुलर साइकल आउँछ। मेनोपॉज भनेको चाहिँ सिजेसन्स अफ मेन्स्ट्रुएसन साइकल जुन भनेको 45 देखि 55 इयर्स को बिचमा हुन्छ। एन्ड डिस्मेनोरिया भनेको पेनफुल मेन्स्ट्रुएसन। क्वेशन नम्बर 93. The condition in which the bleeding is so irregular and excessive that the means cannot be identified is known as. Option A Menorrhagia, Option B Metrorrhagia, Option C Polymenorrhoea and Option C Menorrhagia. यो क्वेशन को आन्सर चाहिँ यहाँहरुले दिन सक्नुहुन्छ। इरेगुलर एन्ड एक्सेस छ भने मेनोमेटोरेजिया। अप्सन डी इज राइट आन्सर। क्वेशन नम्बर 94. An inflammatory state of the upper female genital tract and merely structure is known as. Option A hepatitis, Option B PID, Option C gonorrhea and Option D syphilis. यो खास गरी चाहिँ इन्फ्लामेसन हुन्छ, के को कारणले चाहिँ इन्फ्लामेसन हुन्छ भन्ने क्वेशनले सोधेको छ। पेल्भिक इन्फ्लामेटरी डिजीज PID means inflammation of the uterus, fallopian tube and pelvic structure. यो सबैलाई जो सबैमा चाहिँ इन्फेक्सन हुनुलाई चाहिँ PID भनिन्छ र यो चाहिँ यो सबै भनेको चाहिँ PID भयो। कन्डिसन सोधेको छ। अप्सन बी इज राइट आन्सर। Question number 95. In the following, which is the main cause of PID? Option A abruptive placenta, Option B placenta previa, Option C ectopic pregnancy and Option D PPH. The right answer is Option D PPH. The main cause of PID is PPH, postpartum hemorrhage. है के हुन्छ यसमा? Causes of PID are an ascending inflammation from the vagina and the cervix to the upper portions of the female reproductive tract. फर्स्ट मा भेजाइनामा इन्फ्लामेसन हुन्छ, त्यसपछि सर्भिक्स हुँदै
रिप्रोडक्टिभ पार्टको सबैमा चाहिँ यो इन्फ्लामेसन फैलिन्छ। PPS may increase the risk of PID. Chlamydia, trachomatis, and the Neisseria gonorrhea are the most frequent cause of PID. Next question. A generic term that means inflammation and infections of the vagina is option A, endometriosis, option B, candidiasis, option C, vaginitis, option C, pruritus. Vaginitis, option C is right answer. Question number 97. Most common cause of PID is option A, yum tuberculosis, option B, streptococcus, option C, staphylococcus, and option D, gonorrhea. Option D, gonorrhea is the right answer. The most common cause of PID is gonorrhea. Question number 98. The causative agent for bacterial vaginosis is option A, Herpes simplex, option B, Candida albicans, option C, Chlamydia trachomatis, option D, Gardnerella vaginitis. The causative agent for bacterial vaginosis is option D, Gardnerella vaginitis. Bacterial vaginosis means the inflammation of vagina and the upper genital tract caused by the Gardnerella vaginitis. Question number 99. Name the test where secretion is mixed with a drop of 10% potassium hydroxide on a slide, producing a characteristic style fishy odor. Option A, non-treponemal test. Option B, treponemal test. Option C, rapid plasma reagin, and option D, whip test. यो क्वेशन यति इम्पोर्टेन्ट रहेको छ, इम्पोर्टेन्ट क्वेशन हो। whip test is a term used for a fishy odor that is released when a vaginal swab is mixed with potassium hydroxide. KOS पोटासियम हाइड्रोक्साइड सँग चाहिँ भेजाइनल स्वाब चाहिँ मिक्स गर्दा चाहिँ फिशी औडर आउनलाई त्यो टेस्टलाई के भन्छ, whip टेस्ट भनिन्छ। द राइट आन्सर इज अप्सन डी। क्वेशन नम्बर 100. What is the cause of inflammation of Bartholian glands? Option A, Streptococcus, Gonococcus, Pseudomonas, and Staphylococcus. The common causative agents which infect the Bartholian gland and E. coli or STD such as chlamydia अथवा gonorrhea दुईटी मध्ये चाहिँ एउटा हुन्छ। अप्सन बी इज राइट आन्सर। गोनोकोकस यसमा दिएको छ, सो द राइट आन्सर इज अप्सन बी, गोनोकोकस। यो एमसीक्यू क्वेशन्सहरु यहाँहरुलाई लोकसेवाको एक्जाममा, एनएनसीको एक्जाममा सबै ठाउँमा चाहिँ काम लाग्छ। सो यहाँहरुलाई कतिको हेल्प भइराखेको छ यो भिडियोबाट भने चाहिँ कमेन्टद्वारा भन्नु होला र केही सुधार गर्नुपर्ने कुराहरु छ भन्ने पनि चाहिँ यहाँहरुले कमेन्ट बक्समा भनेर चाहिँ भन्न सक्नुहुन्छ। थ्यांक यू सो मच।